yang makai berak hai jong khap no kanjang nai green color ni nah de kepalo hanya tabuk ke kang di berkaham jota no ti lam sokoti ni ketal video sini yang kai wati phaimani ta sadi doi din tong kha wati phaimani ti current bokere ti phone charge bokere wati phege to sini yang te current ni ti asana krikha current thangpayo hangkai abuno thaising pro payment ta phungo angkai voltage kom kisa khaimese 1% roksing khana gate se thangpai kha ge wati payment imi horo sinike boundary ni bera roksik sika kalambai kha angka buno ma khai tabu wa kisa tani khaona nai jongo yang lama digini ta jotono kalai thangbai ka bong ka ba abuno ta khana nai jongo ge o khipi joto digini wati phayo ni samak khanao norok ni yang go phainya na ke chini ang hongga kai wati phaiga bo te karing sana slap prikha meo je kisa khanya rungmani ka bo baino video kisa khlai tong ta angke norok no bo phunga nango kaba abo tani bis roga sukere ge je nai tong nai rok ni bising ko no norok ni bagai no ang video khlai tongo kisam bisa nai ni rok ni bising ko no ke ba buini hai to nai ni rokom gobang kre kawan bagai ja kisah misal naik ni rong ni bagai yang senabu bekat hangsawa sek ni bagai nya norok ano sek naik jonggo apa sih mani kotor kok ke teruk sable puila ni simi kucugo kai mana bana ke teruk apa no bekat hangsawa yang mau video klai tong ta ke tini tam klai sak no naik jong di ke tabuk tani kan aku karen phai di ka tabuk kai he asa voltage kom jak tau kisa phone charge khai gena ku dei ko agora pai tu mani mas na moi dongo tabung sang drop iko yang snam tong asu gai angke tu snam ya kisa selawa agora rok samna bagai ke sandra si ta mai na ka selana ai dingi selang na kesrang si ke ba tahu kah packing mas namanya baca kelai kamu, seperti ada, ini tak boleh. Agak mungkin thokdo, kita mungkin sama selai baca ke thokdo. Kau si ranta ke mana? Thokdo mikna tu. Kamu kan macam nak kudi borni, baca nak kisah te mukai gang labai tepung bus chajakhe, pura kebam muka bogeri kamai kuna hadi. Oma khai berak hai jong khabe ko sin mo bera bo phonoi jong mai khang ka ba wa ngi kisa wate phege hang ke no choi tham ge tai ko bota buk mon ti sa tali thabi jong tama bobo na o bai thamani bili mo ka kada ha angka yang nak lama ai ma yang nak deh yang nak ringkai abu khai ang bai chunaro berainya phajak bori sing to bongkai kisa na yin phai mani bobo mewa na phai ko nme da phai bayang bong nok di phai ta yang ko bin masuk ko kan tak berenya phai ta phajak bori sing tong ka ba tong nok no ri sing man punugan bano ni nah de ke palo kaisa kula jikon ja thai tong hai ko du nong mani mo hi kula thai tong mu khang ro si ko bindi gnai huda po no kanjang nai green color kinara hongke khairi color iko hanya tong mani ba muri rok sana mo so nai kisai ko muri ba chana chor sapure chanai miawo chana chor to mani gate odek tong pa ta amon chanai ta chak na ko gudum ti tabuk horni bagai ko kangro mosteng khainai kangro rubjak mo tabuk no rubui payu yango
mosteng mosrok sok bermerok sok pai bikha tabu ga mosteng dengana ko tabu ke pias rekha pias no asuk kesapta khadima kisa keberok khai ke thogata konju pui body dikhai ko konju pui kisa ruwi akoi motom ka mosteng sasnika sinogo hangai sarogo mosteng rok khlaijak ya haike mang batio tok jagota sarok tongo haipeno sarogo surjagya kuniao yakheba atei batio khai mosteng deng kai sarogo kasi deng jagya ai ka sarogo deuna tabuke kangro deng sinai kangro nok tui sokori ksap sebuya koi mosteng deng naita an mani yak ni moi onek thogo norok bo chinaro phaidi haike hangke sare nai bo onek mabu songna gengse yak mosla gram phobini norok jakai saimanane haipan jotono janjani mani geto mani yak ni geto moi thokjago haipan an mani kone kothok bo mabu songna greng heda kisa kasap kai dengnai ke chinogo taw khoro hangkai asuk no moi songnai almost teng simino tei di boni tongo chakhei te a botong khungkaba ta khoro kai almost min khlaigata maisa gana ko tabu hangkai moi ro kisa na hachuwa saksana mu suye hanai hangkai tini ni video asuk nong sinai hambai jotono no pai thesra nai tomani bagai